Enrico Macias. Un voyage de gloire, de douleur et de résilience. Enrico Macias, une figure incontournable de la chanson française, est un homme dont le nom résonne dans le cœur de millions de fans à travers le monde. À 86 ans, sa carrière musicale, marquée par des succès internationaux, continue de briller comme une étoile lointaine dans le ciel de la musique. Ses chansons, comme « Les filles de mon pays » ou « Adieu mon pays », ne sont pas seulement des hymnes à la joie et à l'exil, mais des témoignages de sa propre vie, de ses luttes et de ses espoirs. Une enfance de douleur et d'exil. Né en 1938 à Constantine, en Algérie, dans une famille juive, Enrico a grandi dans un monde où les frontières culturelles, ethniques et religieuses étaient aussi présentes que l'amour familial. Ses premiers souvenirs d'enfance sont marqués par une Algérie paisible, mais aussi par une société traversée par les tensions. Toutefois, à la veille de la guerre d'indépendance algérienne, tout a changé pour lui. La guerre de libération, qui a déchiré l'Algérie dans les années 1950, a forcé Enrico et sa famille à fuir leur terre natale. C'est dans cette période tumultueuse qu'Enrico a été confronté à l'une des plus grandes épreuves de sa vie, l'exil. Avec sa famille, il a dû abandonner tout ce qu'il connaissait. La chaleur du foyer familial, les rues de Constantine et surtout son identité algérienne. L'artiste n'a jamais oublié ce départ brutal qui a laissé une marque indélébile dans son cœur. « J'ai quitté mon pays, ma famille, mes amis, pour m'installer dans une terre inconnue », raconte-t-il. « Et même si la France m'a ouvert ses bras, il m'a toujours manqué quelque chose. L'odeur des rues, le goût de la cuisine de ma mère, les chants du soir avec mes voisins. La reconstruction et l'émergence d'un artiste. » L'arrivée en France n'a pas été facile. Le jeune Enrico a dû se réinventer, abandonner une part de lui-même pour se faire accepter dans une société totalement différente. À Paris, il a connu la pauvreté et l'isolement, mais aussi une nouvelle chance, la musique. Ses premières années en France ont été marquées par de petites victoires, des concerts dans de petites salles où il jouait de la guitare et chantait des airs de son Algérie perdue. Son talent ne tarda pas à attirer l'attention des producteurs et des mélomanes, et bientôt, Enrico Macias est devenu un nom incontournable dans le monde de la chanson. Mais même au sommet de sa gloire, il n'a jamais cessé de porter en lui la douleur de l'exil. « Je chantais pour ne pas pleurer », dit-il. La musique était ma façon de vivre, mais aussi de survivre. Une vie de sacrifice et de douleur. Au-delà des feux de la scène, Enrico Macias a eu une vie personnelle parsemée de défis. Sa carrière, qui l'a conduit sur les scènes du monde entier, a aussi eu son prix. La célébrité a souvent signifié des sacrifices personnels. Il a connu plusieurs mariages et des ruptures, des hauts et des bas émotionnels qui ont été aussi dramatiques que ses chansons. Enrico a également dû affronter la douleur de perdre des proches, des amis et des membres de sa famille. Chaque perte, qu'il s'agisse de sa terre natale ou de sa famille, l'a transformé un peu plus. Il a souvent dit qu'il aurait aimé pouvoir tout effacer, mais il savait que son passé faisait partie de lui. « Mon cœur porte une cicatrice qui ne guérit jamais », confie-t-il. « C'est la cicatrice de mon exil, de mes déchirures personnelles, mais aussi de mes batailles intérieures. » L'exil intérieur et le poids du passé. Il y a des jours où l'artiste se réfugie dans ses souvenirs. Je pense à mon pays, à mes parents, à ceux que j'ai laissés derrière, dit-il d'une voix brisée, mais il est trop tard pour revenir en arrière. Josia, sa fille, est la première à comprendre ce poids. Elle a grandi dans l'ombre d'un homme qui, bien que couronné de succès, portait une tristesse infinie. Mon père a toujours été un homme de l'exil, confie Josia. Même ici, en France, il n'a jamais complètement appartenu.
Ses racines, ses souvenirs d'Algérie étaient ancrés dans son âme. Les conversations entre Enrico et Josiah étaient souvent chargées d'émotions. Il me racontait l'Algérie, la maison de son enfance et la manière dont tout avait changé. Mais je voyais aussi la mélancolie dans ses yeux, se souvient-elle. Il m'a appris à aimer la vie, même si lui-même n'a jamais pu guérir de cette perte. La vie d'un artiste à l'épreuve du temps. Malgré son âge et ses problèmes de santé, Enrico n'a jamais cessé de chanter. Il a peut-être moins de présence sur scène aujourd'hui, mais sa musique reste vivante, écoutée et admirée. La douleur physique qu'il ressent chaque jour, douleurs articulaires, problèmes cardiaques, n'a pas altéré son amour pour la musique. Mais plus que jamais, il se concentre sur l'essentiel, sa famille et ses proches. Il trouve du réconfort dans les moments simples. « Je ne suis pas un homme parfait, dit-il, mais je fais de mon mieux pour y être. » Un père et un grand-père présents. Aujourd'hui, ses relations familiales sont son pilier et sa fille, Josiah, est la personne qui comprend le mieux son parcours. J'ai appris de mon père que la vie n'est pas une destination, mais un voyage, dit-elle. Malgré toutes les épreuves, il n'a jamais cessé d'avancer, toujours avec le sourire. C'est un homme d'une grande force, même si la douleur fait partie de lui. L'héritage d'Enrico Macias. Aujourd'hui, même à l'âge de 86 ans, Enrico Macias continue d'être une source d'inspiration pour ceux qui le connaissent. Il a traversé des océans de souffrance, mais il reste fidèle à son amour pour la musique et à sa famille. Je continue de chanter, pas pour la gloire, mais pour la joie de vivre, dit-il. Je n'ai jamais cessé de croire qu'il y a toujours une lumière, même au fond du tunnel. Et même si ces chansons résonnent désormais moins fort dans les salles de concert, elles résonnent toujours dans le cœur de ceux qui l'ont aimé et de ceux qui, antiquement, comme Josiah, comprennent mieux que quiconque que la musique d'Enrico Macias est avant tout une chanson de vie, d'espoir et de résilience face à la souffrance.